Hocam, horlamanın gerçekten tedavisi var mıdır? Evet, horlamayı ele alırken çocuklarda horlama ve erişkinde horlama diye iki ayrı başlık altında ele almak lazım. Çocuklarda horlamanın tedavisinde genellikle geniz eti ve bademlik ameliyatı yeterli oluyor ve büyük oranda da başarı sağlıyoruz. Ancak erişkindeki durum maalesef bu kadar basit değil, daha komplike, daha karmaşık bir durum. Horlamanın tedavisi tabii ki var, bazen kısmen var, bazen tamamen var. Horlama ile gelen hastada öncelikle biz üst solunum yolu muayenesi yapıyoruz. Bunun için endoskopik sistemlerimiz var. Burundan gırtlağın girişine kadar detaylı bir endoskopik muayene yapıyoruz. Bu muayene sırasında herhangi bir daralma varsa onları tespit ediyoruz. Kitle varsa onları tespit ediyoruz. Polip varsa onları tespit ediyoruz. Bunların tedavisini yapıyoruz. Eğer hasta müsaitse polisomnografi denen bir uyku testimiz var. Hasta bir gece hastanede yatıyor. Çeşitli aletler bağlanıyor ve bir sonuç çıkıyor. O gece horladı mı, ne kadar horladı, horlarken oksijen satürasyonu nereye düştü ya da horlama sırasında başka kalple ilgili, beyinle ilgili başka sıkıntılar var mı? Daha doğrusu uykunun bir haritasını çıkarıyoruz. Horlamanın bir haritasını çıkarıyoruz. Sonrasında hastamızla tekrar görüşüyoruz ve uykusunun polisomnografi raporunun derecesine bakıyoruz. Basitten ağıra kadar çeşitli dereceleri var. Horlamanın takdir edersiniz ilaçla, hapla, şurupla, iğneyle, serumla bir tedavisi yok. Ya biz cerrahi yapacağız ya da göğüs hastalıkları ya da nöroloji bölümü çeşitli CPAP denen cihazlar verip uykuda kullanacak cihazlar önereceklerdir. Biz cerrahi taraftayız. Cerrahi olarak hasta uygunsa, ilk hastalığı da buna uygunsa, kilosu buna uygunsa biz üst solunum yolunu genişletici cerrahiler yapıyoruz. Neler yapabiliyoruz? Burun cerrahisi yapıyoruz, damak cerrahisi yapıyoruz, dil kökü cerrahisi yapıyoruz, küçük dil cerrahisi yapıyoruz, bademcik cerrahisi yapıyoruz. Bunları tek tek yapabildiğimiz gibi kombine yani birbirlerine birleştirerek de yapabiliyoruz. Çoğunlukla tek seansta ihtiyaç olan bütün cerrahi yapıyoruz. Ameliyattan sonra horlama kesilebiliyor ya da kabul edilebilir düzeylere inebiliyor. Eğer hastamızda bunlara ek olarak kilo kontrolünü sağlarsa horlama artık onun için hayatı zehir etmekten çıkıyor. Kendine ve yatak partnerine, eşine eziyet olmaktan çıkıyor ve rahat bir yaşam alıyor. Horlamayı büyük ölçüde cerrahiyle ya da cerrahi dışı yöntemlerle tedavi ediyoruz.